Trí, dó, héan, náid, díogaí brianan seo go léamh na Nuacht as Meiriceá dó fansa cinnis táma ag laidú fuinneoige anseo. Ag léamh na Nuacht don chéad lá mína saona 2016. Agus tá na feachtais uachtaránachta lár faoi láin teoil bin an pocail a bhí weim tá siad faoi láin teoil agus tá na meáin ag caitheamh a ladar isteach chomh fad agus is féidir leo. Ní rúna go bhfuil a New York Times as bhfuil mé ag léamh na Nuachta mar tá sin tús agam don nuachtarn sin. Go mór son na naonlachach agus go cháirithe Hillary Clinton. Agus dá réir sin ag tuispoint náidis do chéile chóiric Hillary Clinton, Donald Trump, agus baineann mór scéal an lé mar sin le órbheart cánach dúsáid Donald Trump sna nóchatí. A bheith a bhí chó conspóiteach go bhfuil sé tormisce inis, ní cheadaíte ré. Ach ón taifead atá agan agus bíochas agad nach bhfuil an taifead cánach ó Donald Trump agan. Dúilta sé cánach a thuispoint, a taifead cánach a thuispoint. Is chusúil go raibh sé a gúsáid cailtemas inis teoirí mar scia nó mar chúdach agus go raibh na $100 milliún I ngeall in san órbheart seo. Fecinn muid pictiúr de Hillary Clinton in colla dearg ag feachtasaíocht in Ohio. Níidir is sin rud ach bhí sí in Angie's Soul Cafe in Cleveland. Idir an dálín Trump in Warren, Michigan. Ní dheacha an stát sin poblachtánach ó 1988 amach ach is léir go ceapan Donald Trump go bhfuil seansaige sa stát sin. B'éidir mar gheall ar an gáiltemas jobbannaí I gceantar Detroit agus na gathracha dhéile a bhfuil jobbannaí le cáilte acu. Cathú donna Brasília as CNN mar is cosúil gur sceisi ólas faoi cheisteannaí ar a telefís le Hillary Clinton roimh ré. Tá curtar cheisteannaí ar na hiorthóirí I níos spóireachtaí telefíse. Ceart na cheisteannaí seo a bheith reolalas ag na hiorthóirí hena féin. Ach is cosúil go nearna donna Brasília a CNN teagháil le feachtas Hillary Clinton. Rud atá an míonric dá liomsa. Agus cad mar James Comey, stúrthóir an FBI, bhí tainneamh ag pobl Meiriceá dó, ach ó chuir sé an ráiteas seo amach ag rá go bhfuil Hillary Clinton faoi scrúdú go fóill, nó faoi isrú tócha go fóill, tá mídhéanamh ag go leordaoine a maitheann sin dó
rá go raibh sé caitheamh láidir isteach sa toghcháin chuí nach raibh ceart ná cóir. Meiriceá go. B'fhéidir nach bhfuil is agat ach tá effig spíoireachta ag póilíní Nuacht. Cad é difriacht idir fear agus spíoireacht? Tada dearáin. Cibé, bhí roinn póilíneacht Nuacht ag déanamh fear Mhuslamaigh fud fad na carach. Agus chuidiú an dlí ortha. Ag rá go raibh sé na dlí grúpaí religiúnta. Gan bhfuil éiscíal caitheamh mé ar a laghad tseicáil céithé sin. Hello. Hello, I'm in the middle of something. Can I call you back in about 15 minutes? Yeah, I saw it's in the Irish Times. Come here, I'll call you in 15 minutes, okay? Will do. So. Gan mé leis céal ach ar nó, níl méid léamh na Nuacht go heifigiú bhfuil bíochas agah. Tá méid léamh na Nuachta ar bhúrsan agus ar mo chun féin. Ar mo bhór chun féin, ha. Choramid na póilíní. Cuidiú an dlí ortha agus rialaí an bhreitheamh na póilíní deire a chur leis a bhaire seo a bhí siad déanamh ar Mhuslamaigh. Well, idir an dálín is cosúil cé go raibh maragan ó socrú éigin déanta idir an gúirt agus na póilíní níl na póilíní ag comhlíonna. Well, is céal. Well, seo an fágfuil mé á dhéanamh bíochas agah. Muise. Choráme. Ag comhlíonna an ghealtmas. Agus tá thairg luath ceart a Mhuslamaigh, agus ar nó ceart ag daoine. Agus ag rialú tuairt na fios cé gur tugadh riala sa chás chuairte seo, níl éon beart déanta a chruthíonn muirseacht ar an rialú. Sé sin, an séidir leis na póilíní cibhéad is mian leo rá, níl éon chuí, níl éon bheicníocht in ar féidir imscrúdú dhéanamh le feiceáil anbfuil na póilíní ag comhlíonna an méid a dúirt siad. Fáíor sin. Ach, so bhéidir go dúrfar agrid lí eile orb. Léim rud le rágam faoi James Comey. Táthar ag tuairt le tuiscint go bhfuil gur beanann James Comey, stúrthóir an FBI, J. Edgar Hoover. Sé sin nach raibh agla
James Comey ná J. Edgar Hoover a ládar a chur isteach sa phróiseas políochta. Níl mór an eile le rátha gom. Well, níor leabhar mé mór an faoi Hillary Clinton tíomh maid din méide dúirt me fuaithe in Cleveland, Ohio. Ach is cosúil go bhfuil feachtas Hillary Clinton muinínach. Tugtar le fios go bhfuil an momentum ag moileú ach fós féin feachtas Clinton go mbeidh an buachaip. Ní éirí mé in rud eile. Go leis ceann. Now, tá pictiúr anaisteach bun leathanach a héan den New York Times. Agus is pictiúr de bhean feiceálach Rebecca Pine is enimde, cearcha bliana d'aois. Ach tá rud amháin in easnamh sa pictiúr. Ifir a héan tá éadaí in easnamh, tá sí lom nocht. Ach a daradal síos tá cíocha in easnamh. Mar bainniú na cíocha di maiall is dócha ailse séid sé únithe ghlacam leis go raibh ailse brolaí aici. Agus má sé bhí sé aici faoi ró. An chéad uair fuair sí in Flandú chun cíoch Saorga chur isteach. Ach daradal síos agus an dara meisteachtóime feite aici, chin sí gan cíoch Saorga nua chur isteach agus thar sin an tin Flandú ón chéad meisteachtóime a thógáil amach. Frás bhéarlatá go bar seo na mrá a dionan seo a dul mín, nó dul ré, nó dul corrum. Ní mailliam na héitíochtaí sin. Sílim agus tá mé comú focail an seo agus béidir nach dainneoch seilih ach tá me chuma agus más maile bhé, well, bhaid siú bhanna úsáid. Dul chlárthíochach. Smaile mé. Tá néatocht leis a meascán focail an sin. Ach, níos, tá mé ag smaoine go bhfuil focail ag testáilm. Bhí mé géad cinntiú ar an focail ceart ag amach leigena. Cuinsráid. Scout. Piniúr. Leis cin, choroma. Tá uaim leis a glár agus leis a gíoch, chlárthíochach. Agus tá híal leis a bhocail chlár a henin leam. Agus mar sin tá mé sásta leis. Ach, ar nó ag cuma fiacla tá mé. So má serleat, séidir leat an taistrúchan díirech an bhéarla úsáid a dul mín, nó dul ré, nó a ghol corrum. Dá má chorm ceannacha a ránóin dul mín. Smaile mé. Cibé bainean an scéal seo le achrathú cíocha. Cheartait na cíocha a achrathú nó cheartait dul chlárthíochach. Tá méid súntasach bán ag ránú an dar rud.
Tá Cás Bridgegate fós faoi chapital níor brethúnas ar go fóil, agus an rud is simúlaí faoin bhrethúnas ná gur léir go bhfuil sé ag bra ar effigy ná cuireadh i dtriail. Agus mar sin bhfuil feictear amach an seo céirt a seachas. Tá chun na Libáine thart agus tá si tar éis uachtarán nua a ranú Michel Aoun agus má tá an tainnim sin cloistí agah ní nach inú mar bhí sé sin i lár buail na an chogaí trá. Faire chunspóideach ba politeoir crístúil ach is cosúil go ranaí a bhaig go déanlach. Gon an déanlachas an freagran ó an tara bhíon muid ag súil leis a gcónaí. Well, tá daoine ar líne ag díriú minib ar bhunaí thóir an déantóirí ó Gort Chobani tá tainnim dearmatí acham ach chuí láthair tá na trólanaí idirlín ag díriú an chuid spidiúlachta ar Marial, Gamileiscil, Marial ar an nárigiad agus an tacaíocht a tá tugchaí aige agus ag a cholacht do dhídeanathe. Ne, Meiriceá gom céirt eile becheart am rá. Cíocha. Tá an galar seo ar fud Meiriceá heas agus dá réir sin bheithí ag súil le máchail nó éalainn brethe leis agus tá sé sin táirlathe sa chuid is mó de áitsannaí ina bhfuil Cíocha farsing. Ach, is aisteach le rá, cé go bhfuil Cíocha farsing sa choláin níl éalainn brethe le feiceáil sa tír sin. Agus tá ar caint faoi chiní ban an seo, Meiriceá gom an bhfuil siad ag códú ginmhile an seo, ní acham isteach sa scéal ach sin na méid. Is tá brethimh tar éis brethúnas dul léir a thabhairt ile an NFL agus gortathe inchinne. Céird é an focail tá bhaim cóthuathe sílim sin nuair a bhúltar an cloigeann agus creaitear é cóbhúla sílim. Má gíre cíntú nach bhfuil me ag déanamh focail sús nach bhfuil an henne féin. So Gamileiscil lár góí mé é an seo má tá sé an cóthuathe. Sin a dúirt mé arba ach cótholaga sin rud nach bhac mé hena. So chuir mé ex leis a bhacail seo. Cóhbhrí pasúid. Cóhbhrí pasúid. Meiriceá. Agus tá riad focail ritharm le déanaí atá mé ag iarraidh cuineáil le chloiceann. Rudaí méadaithacha, fin rudí bhíon ag méadú.
aus duna leidir nó go meafrach an leidirach do úsáid san túch an fechtas a chur chun cín. Dí bhailíochtaí, an bhailíocht a bhaint de rud. Cóghlúthú, is eisteachán é seo ó ocail béarla eile a bhí teastáil weim ach ní féidir am an focail béarla bhunúsacha aimsú níos mó so deistir mé aráise agus bainnean cóghlúthú bhí a híon le gáil ag techt le chéile rís nuair a uaíonn sé chun isce dhéanamh nó rud soladach a dhéanamh as beidir gás nó cíns mar sin. So, tugtar so leanmh atá chomhbídeach sin nach bhfuil ach rian na feiceáil sa bhroin go fóil. Se sin níos lú ná 3V in san bhroin. Nuair a bhíon rud faoi de lámh, bíonn se in aice láimhe, nach é? Sílim. Brústochire, duine a bhrún fechtas chun cín nó beidir cólacht chun cín gan chearrú politiúil mar Washington. Talamh coiríochta, talamh féidir leat seisreach a chur tríd nó bara a chur an. Eiste go rud nuair a hagan an ghaeilge agus nuair nach dagan an béarla níos mó. Céir a harangaíonn tú tríd an gáraí chun an ihir a bhrise sús. Seisreach ar Nuacht, focail eile air. Ara? Peter Ara. Bhean nó mé ar Ara an seo. Ní hé. Sin é de Ara an sin beidir. Well, Bishach airgid fuileach beganín breise. Fídán an seabrán a dhéanaan líán nó mar sin. Macasaul. Well, tá macasaul de chár nó de eitleán a dhéanaan le airfix mar hampla. Rud sríontach níl saoirse iomlán leis. Ríognú, nuair a bhíon ráráisteán agus iad a teacht salach ar a chéile sin cóhréagnú. Agus is sonan sin agus frithhrá a bheag ná bhór. Well, sin é seansa, sílim don lá seo, so tá súile gom maimid ag caintearís nó deagháil ar a laid le chéile, idir an dáirín tá súile gom go bhfuil a gairí go máileh go léir agus go mailá tainmhach deas a goh go léir. So, fáci mé sibh go dtí go maimid a caint le chéile a rís tógaí go pucaí.